¿Dónde estará Churino? Que yo tengo que decirle algo. Ven. Ay, Churino, te quería decir algo a ti. Ay, Dios mío. ¿Qué pasó? ¿Por qué? Yo todos los días estoy guapo. Mira, Trabe el Bajadero anda por ahí desacatado. Con el choque, con lo que tú estabas hablando, oye. Ay, Dios mío, Churino, ten mucho cuidado con Trabe el Bajadero. De mira, mujer de Dios. Yo pensé que era otra cosa. Ármate. No me pongo porque... ¿Qué Trabe el Bajadero qué? Ellos no son más hombres que nadie. Ahí está, anda un tal Wilber. Dice que no tiene miedo. Ese es el que estaba hablando. Ay, Dios mío, Churingo. Deja esa gente ya. Pero el tal Wilber anda diciendo, no, que él no tiene miedo, que él da 6 y que él da 7 antes de soltarlo. Que me dé 7 a mí con este. Ay, Churingo, de por que se lo voy a echar con lo y que con este con también. Lo que él diga. No, mira, con ese. Mira, Churingo. Con este yo se lo he hecho. Vamos a tener que ponernos bien los pantalones. Un tal, estate quieto. Un tal Luis Miguel, dije, Ali el Arcón. ¿Qué Ali el Arcón? Ay, Churingo. Ese lo agarro. Ese lo agarro yo y me lo paso por la raya de Santo Fundillo. Ese muerto viejo. Yo se lo dije a usted, es de ayer. Que eso le iba a salir caro, andan esa gente, dado el pecado que tengo usted. Bueno, no lo estoy diciendo. Usted está muy guapo. Corta a mí, que tú me estás hablando a mí, apoyador. Tú verás. No, tranquilo. El tal Máximo Morel, ese otro apoyador. Oye, ante los años le voy a hacer peor. Lo que te hice a ti. Chulingo. Yo estoy aquí. Le voy a echar ese. Míralo ahí. Máximo, para que marcadito, marcadito 8, se lo voy a echar. Que lo armen con lo que ellos digan, son muertos. Dice que Trabe el Bajadero tiene unos giros. Dice que no cogen esa. Los giros de ese, yo se los echo uno atrás del otro. Ay, Dios mío, Chulín, con Trabe el Bajadero no te por favor. Y el tal Luis Ángel. Dice que ese se tira a la valla después que regana. Dice que burlándose. No, bueno, él puede burlarse, pero esa es la emoción. Pues si esa es la emoción, al tal Luis Ángel, que si él me gana un gallo a mí, que se me tire a la valla, que lo voy a agarrar con el mismo gallo y le voy a dar, que el que se va a quedar tirado en la valla es él, ese ay, muerto de hambre. Ay, Chulingo, mira, no te metas con ese hombre. Yo le voy a decir a él a la hora que le di un infarto con esa emoción, que él sabe que él se crió pasando hambre. Que la leche a él no se la daban, se la vendían. Pero Chulingo, hasta yo me burlo. Pero ese Luis Ángel caminó a los 4 meses de nacido porque nadie lo cargaba. Chulingo, ¿sabes que el que gana es que celebra? Por Dios, Chulingo, deja esos chocos. Yo le armo ese, que traba el bajadero ese, que pasadores de hambre. El tal Luis Gutiérrez, ese también, ese flaco, que no pesa ni media libra. Pero tú tampoco. Pero Chulingo, ¿y cómo tú sabes que es flaco? Mira, señor alcalde, oye lo que te voy a decir. Mira lo que le voy a decir. Usted no quiere respetar lo que le digo yo. Pero Chulingo, porque esa gente son blancos. Esa gente no te preocupes, que a Luis Vélez, al tal Luis Miguel, a Máximo Morel y a Luis Ángel, yo le tengo la de ella. Tienen las horas contadas. Ay, Dios mío. Ande los Hayes le voy a dar un gallazo que hasta las mocas le van a coger a Conor. La familia no va a tener ni que gritarlo. Porque es que ni lágrimas se le va a salir de tan duro que le voy a dar. Le voy a dar 30 gallazos. 30 gallazos le voy a dar. ¿Cuál es el dolor que tú tienes con Trabe el Bajadero? ¿Cuál es el dolor que tú tienes? Si ellos andan amenazándome a mí, yo también estoy aquí dispuesto. Yo no tengo miedo a hijo que mal parió. Esos pasadores de hambre. Yo lo que quiero saber con qué gallo tú le piensas dar. Una gente que están esperando que la gallina ponga un huevo para agarrar y sancocharlo y comérselo porque no tiene ni qué comer. Chulingo, no hable tanto, Chulingo, que eso perjudica, Chulingo. Mira lo que te voy a decir. Oye, ahora. Si ellos saben dónde encontrarme, yo estoy aquí. Camina, vamos. Ay, Dios mío. Y tú lo que tú lo que te voy a decir. Le estoy diciendo, respeto lo que he dicho yo. Lo que te voy a decir. Tú no sabes con qué gallo te piensas dar, hermano. Yo no me voy a meter en su